Le bi, sete toultan de gagn mo prop bwat, setadir ouver mo prop ekiri. Dayer, le premie zour ki mo'nn zwenn lekiri Amar Seoodial kom stable supervisor avan, epi mo'nn fer mo lexame pou pas asistan antrener, e mo ti fer Amar kone ki, bon, mo bi se de pran enn lekiri pou mwa dan enn pros avenir. Mo krwar li tou le rev d'enn jockey ki, bon, kan zot fini zot karyer, anou dir 90% ou 80% jockey dan lemond, zot pas lot etap, se antrenn seval, gagn lekiri pou zot. E ayla, de fil an egwi, mo finn pas mo lexame asistan antrener. Epi loportinite inn arive ki mo pran par a enn lexame d'antrener, ki ti enn lexame bien tough dayer, enn lexame de 5 er d'tan, international level. E mo'nn reisi a mo lexame avek brio. E biensir, laswit lozik, sete ke mo apply, fer enn aplikasion pou enn lekiri. Alor, se koumsa ki sa finn arive. E kan mo finn fini fer mo lexame d'antrener, alor mo finn kontakte mo bann group de kamarad, mo bann supporters, bann dimoun ki toultan avek mwa. E nou finn asize, nou finn koze, mo finn dir zot ki bon, ayla, mo prosenn etap, se biensir de pran enn lekiri. E si mo gagn le sipor neseser, biensir, pou enn lekiri, ve dir finans an premie lie. E vwala, lide inn zerme koumsa. E mo finn fer enn aplikasion pou enn lekiri, ena enn mwa de sela apepre. E ayla, e mo finn an kontak permanan avek ladministrasion du Mauritius Turf Club. E zot inn fer mwa konpran ki wi, si gagn lokazion ki permet, zot pou kapav donn mwa enn lekiri. E alor, mo'nn koumans pran mo bann dispozision. Mo'nn pran bann dispozision dan le sans ke mo'nn koumans fer asa mo bann seval. Mo finn swiv boukou, boukou bann sevo an Afrik di Sid depi ase lontan, parski le bi, sete biensir de pran enn lekiri a lavenir. E mo finn koumans rant an kontak avek bann antrener, bann jockey, bann track work rider an Afrik di Sid, don mo ena bann tre, tre bon kontak, bann tre bon relasion, parski mo'nn monte an Afrik di Sid depi boukou dane. E se koumsa ke mo'nn reisi fer bann akizision de bann tre bon sevo. E la, mo bizin presize ke bann seval ki mo pe aste, se bann seval ki n'est pas à vendre en Afrique du Sud. Se bann seval ki mo finn trouve, mo finn ale, mo finn koze ek bann antrener, mo'nn telefonn zot, mo'nn esey konvink zot, e fer zot konvink zot propriyeter, e pou zot vann sa bann seval la. La, valer di zour, mo'nn fini fer akizision de set sevo. E pou ena ankor set ou wit ki pou arive, pa insesaman, me kan le moman arive. Bon, definitivman, dayer, lor mo business plan, mo'nn fer enn business plan ase diferan de zot. La premie soz ki mo pou amene, mwa mo pou prim avek la transparans, biensir. E deziem, se ke mo pou amenn bann foreign investors. Dayer, lor mo business plan, mo ena bann propriyeter de sevo an Afrik di Sid ki willing pou vinn invest a Moris, amenn zot seval, zot seval galoup lor zot non e zot kazak, e zot pou investi dan bann, zot pa pou investi, zot deza ena bann bon sevo, e se sa bann dimoun la ki pou vinn investi dan lekours a Moris. Mo ena mem bann propriyeter de Singapour, bann horse owner de Singapour e bann horse owner de Malaisie. E se sa bann propriyeter la ki pou vinn investi a Moris. Bon, c'est une première que maintenant, anou dir ki nou, pa nou lekours, me nou bann propriyeter osi pou vini, se bann dimoun internasional. Zot mem oule, ou dizon aksepte vinn sponsoriz bann lekours a Moris. E sa pou enn gran plis pou le Mauritius Turf Club e se pou enn gran plis pou lekours a Moris. Bon, mo pa pou kasiet ou ke le nivo inn bese avek, biensir, le mank de jockey etranze, hein. Nou ena bann jockey morisien ki pe monte, be zot pe mont dapre zot abilite, san esey, san de diminie zot kapasite. Anou dir li, nou dir li kouma li bizin ete. Mo panse lekours, ninport ki kote dan lemond, nou dir lekours fer avek bon seval e bon jockey. Biensir, bon antrener e bon lantrennman. Me le nivo inn bes enn tipe, biensir, avek nou pa kapav gagn bann jockey an se moman, avek le COVID-19, avek lafermtir de frontier. Mo panse ke enn fwa ki lafrontier ouver, ki bann jockey etranze koumans vini, nou pou revinn, retravers enn lot kap e lekours pou vinn ankor plis konpetitif.